ពូលីសបោះស្រុកសណានបានទទួលការប្តឹងពីប្រជាពលរដ្ឋថានៅកំណត់ខ្សែទឹកខាងក្រោមនៃទន្លេអ៊ូមានសាកសពមនុស្សអណ្តែតទឹកសាកសពមានសភាពរលួយខូចខាតយ៉ាងខ្លាំងមើលឡើងស្គាល់យោងតាមទីតាំងប្រទះសពនិងសភាពនៃការរំវេចខ្ចប់សាកសពនោះពូលីសអាចដឹងបានភ្លាមថានេះគឺជាករណីមនុស្សឃាតរួចបោះសាកសពចូលក្នុងទន្លេ ប៉ុន្តែប៉ូលីសមិនបានស្វែងរកឃើញភស្តុតាងនិងអត្តសញ្ញាណអ្វីពាក់ព័ន្ធនឹងជនរងគ្រោះពីទីតាំងប្រទះសពឡើយដូចនេះផ្នែកកសិកម្មត្រូវបានចូលខ្លួនមកបំពេញតួនាទីយ៉ាងសំខាន់ដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានពីសាកសពក្នុងការស្វែងរកភស្តុតាងបំបែកដីឬហៅថាការធ្វើឲ្យសាកសពអាចនិយាយបាន ជំរាបសួរនឹងស្វាគមន៍កម្មការឆាណែលសង្ខេបរឿងហេតុការណ៍អេចស្តូរីថ្ងៃទី10ខែមេសាឆ្នាំ2014ប៉ូលីសស្រុកស៊ឺណានខេត្តគួយចូវប្រទេសចិនក្រោយទទួលបានព័ត៌មានភ្លាមក៏ប្រញាប់ចុះទៅកាន់ទីតាំងកើតហេតុសាកសពត្រូវបានរុំខ្ចប់ដោយបាវផ្លាស្ទិកប្រមាណ4ទៅ5ជាន់រួចចងពីខាងក្រៅបន្ថែមដោយខ្សែភ្លើងខ្សែភ្លើងម្ខាងទៀតមានចងភ្ជាប់ជាមួយនឹងដុំឥដ្ឋមួយដុំ សាកសពមានសភាពរលួយខូចខាតមើលឡើងស្គាល់បន្ថែមពីនេះប៉ូលីសបានរកឃើញក្នុងហោប៉ៅខោរបស់ជនរងគ្រោះមានទូរស័ព្ទដៃមួយគ្រឿងក្នុងទូរស័ព្ទមានស៊ីមកាតមួយប៉ុន្តែដោយសារទូរស័ព្ទបានត្រាំទឹកជាយូរមកហើយជាមួយនឹងសាកសពនោះដូចនេះមិនដឹងថាតើផ្នែកជំនាញអាចធ្វើការជួសជុលបានដោយដើមវិញឬយ៉ាងណាឡើយទីតាំងកើតហេតុគឺជាដីទន្លេអ៊ូ ជំវិញមានប្រជាជនរស់នៅយ៉ាងច្រើនកកនៅខាងលើទីតាំងកើតហេតុមានស្ពានថ្មចាស់ដែលមានប្រជាជនធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់ជារៀងរាល់ថ្ងៃដូចនេះប្រសិនបើជនល្មើសនិងជនរងគ្រោះមានចំនួនវាយតបគ្នានៅលើស្ពាននោះច្បាស់ជាមានមនុស្សមើលឃើញនិងចាប់អារម្មណ៍ទៅប៉ូលីសផ្នែកស៊ើបអង្កេតបានចុះធ្វើការស៊ើបសួរប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅជំវិញតំបន់ខាងលើដើម្បីស្វែងរកខ្សែរយៈមួយចំនួន ជាលទ្ធផលប៉ូលីសមិនទទួលបានចម្លើយអ្វីជាដុំកំភួនឡើយជំវិញតំបន់នោះក៏គ្មានអ្វីគួរឲ្យកត់សម្គាល់រួមទាំងប្រជាជននៅក្បែរស្រុកកើតហេតុក៏មិនមានអ្វីដែលខុសប្រក្រតីប៉ូលីសមិនទទួលបានព័ត៌មានអ្វីពីការចុះសាកសួរហើយក្នុងដៃមានតែទូរស័ព្ទរបស់ជនរងគ្រោះដែលកំពុងធ្វើការជួសជុលព្រមទាំងសាកសពរបស់ជនរងគ្រោះតែម្ដង តើធ្វើយ៉ាងណាទើបអាចស្វែងរកព័ត៌មាននិងភស្តុតាងលើសាកសពជនរងគ្រោះបានជាធម្មតាជំហានដំបូងប៉ូលីសតែងធ្វើការឆែករកព័ត៌មានក៏ដូចជាឯកសារប្រជាជនដែលត្រូវបានប្តឹងថាបាត់ខ្លួនពីក្នុងប្រព័ន្ធព័ត៌មានជនបាត់ខ្លួនទូទាំងប្រទេសពិសេសចំពោះសាកសពដែលគ្មានអត្តសញ្ញាណដូចជាករណីខាងលើដើម្បីធ្វើការស្វែងរកប្រៀបធៀបថាតើមានប្រជាជនបាត់ខ្លួនណាម្នាក់ដែលមានភិនភាគដូចនឹងជនរងគ្រោះ ហើយប្រសិនបើត្រូវបានស្វែងរកឃើញនោះប៉ូលីសអាចទទួលបានព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ជនរងគ្រោះនិងឈានទៅដល់ការស្រាវជ្រាវរឿងក្តីបន្តប៉ុន្តែដើម្បីឆ្លងកាត់ដំណាក់ការប្រៀបធៀបភិនភាគនិងព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ជនរងគ្រោះនោះបានប៉ូលីសត្រូវឆ្លងកាត់ការជួយពីសំណាក់ផ្នែកកសិកម្មវិจัยដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានពីភិនភាគក៏ដូចជាលក្ខណៈពិសេសរបស់ជនរងគ្រោះជាមុនសិនហើយផ្នែកកសិកម្មវិจัยនិងប្រើប្រាស់
ជនរងគ្រោះអាចធ្វើការនិយាយប្រាប់រឿងរ៉ាវដល់ប៉ូលីសបានផ្នែកកសោវិច័យបានសន្និដ្ឋានថាជនរងគ្រោះគឺជាមនុស្សប្រុសរីឯតាមសភាពខូចខាតរបស់សពបានបង្ហាញថាជនរងគ្រោះបានស្លាប់អស់រយៈពេលយូរមកហើយព្រោះក្រុមហ៊ុនសពបានចេញពេញរាងកាយសាកសពទៅហើយ ចំពោះសាកសពដែលត្រាំទឹករយៈពេលយូរបែបនេះជាទូទៅគេអាចមើលទៅលើសភាពរបស់ក្រុមហ៊ុនសពដើម្បីធ្វើការវិភាគពីពេលវេលានៃការស្លាប់របស់ជនរងគ្រោះក្នុងផ្នែកកសោវិច័យក្រុមហ៊ុនសពគឺជាផ្នែកមួយដ៏សំខាន់របស់សាកសពជាធម្មតាសាកសពដែលធាត់ហើយស្ថិតនៅក្នុងទឹករយៈពេលយូរឬក៏នៅក្នុងទីតាំងដែលមានសំណើម ឆ្លងកាត់ក្នុងរយៈពេលត្រឹម3 ទៅ6 ខែសាកសពផ្នែកខាងក្រៅនឹងចាប់ផ្ដើមមានសារធាតុពណ៌ប្រផេះរាក់ឡើងមកពេញលើរាងកាយ
sao thiện nô hào tha cầm môn sọp cầm môn sọp cao tranh pi cao sạc ca khánh đại nơi cầm sạc bay rồi từ rì sai từ căn cao sạc ca khánh nơi thì tăng sen tiệt tam từ sau đây bay về chia sẻ độ bom phần này cái sỏi cháy sạ sọp mình đâu bên vây mình nè từ ca là dạ về pi một chân nắm từ một chân nắm gần lá đam bay khai từ chia cầm môn sọp nhàng bình lành bản thân cầm rô minh sạ sọp đại khai chia cầm môn mùi rồi bị rối từ bàn xoay độ khởi nà phía trên sạ sắp tăng prai chỉ cần muốn trầm prai clap nó mình tặng ở lại tam chạy sạ đánh sạ sắp mà nụ bên vây mình nhẹ tôi chậm nai pe chẳng tích bầm mũi tôi bầm bật khai nằm bay prai từ chỉ cần muốn sập chậm pua sạ sắp trong rung cru vĩnh phần này đàm trúng lần chương thằng pí bàn prai tầm rung tôi chỉ cần muốn sập hai bờ dương từ lơ từ sạ đây càng lơ nốt trong rung cru ai sẽ làm lơ pi bầm bật khai một hai phần tai bầm rai bầm ruột bao cầm muôn sắm nâng ác sát thiết bầm bòn bờ tai sắm miền phía khó khăn chỉ càng sọc sư nán thật nơi phía ấy sán này khai quỳ chầu chỉ phần này càng cao nơi đây tuần lễ u đầm bòn đi chỉ đầm bòn để miền rồi đây đai trâu bệnh mà chùm đai bằng cá chỉ cho sầm nằm rồi đây cá riết nâng rồi đây đai miền rồi dẹp bê ven chiên rồi đây lắc chơi trú nâng rồi đây rồi nghe miền sẽ toàn hạ phía cái đai sám từ bình một chân nằm đội này bầm rai bầm rùa cầm môn sóc khăn ông ở các sát thiết đầm bòn sư nán cứ lươn chiêng đầm bòn đột tại bần tịch trên lực tập phó chung rong cổ ai sẽ lắp khăn ông rồi dạy bê bà mán bà mùi khai rì ai bà lý phân ai sẽ bằng kết bàn sẵn kết năng tự bình nát khơi tha tì tăng bà tế sóc mình mến chỉ tì tăng cạn hai đầm buồn lời tại ai chỉ tì tăng đai chung làm mớ dục xạ sóc mọc bọc bằng chào cổ rong chung nít bàn phương ca đại cổ đại xã xuống các nơi không chấm nôn mà phải bầm bờ khúm các nông sọc sư nàn nâng trọ tranh châu chấm nôn bay thông thống đàm bấy xoài nhờ rộng xài rồi dạ sợ bằng kết rì ai bố lý đại tự tu bình tục tam đàn xoài rộng bò nằm miền chân bắt khá luôn các nông bò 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 nằm miền bò rõ nụ có bán thư ca cầm nọt cổ đáy một trăm bò rõ để bắt khá luôn các nông rồi dạ bê bò môi khai đi vành mạ đòn bò nằm miền bắt thóm cư chân rong cửa chia phê bỏ nâng sắp khăn ông rồi dạy bê bỏ mạng bỏ mùi khai môn cực bình nếp bố lý nâng mình toàn từ tụ bàn bỏ mẹn bằng thêm lần lời với ai đầm nào ca sẽ đau chứ điêu mình phép lòng bác nâng châm nay cầm lặng tràn đảm bây từ tụ bàn bỏ mẹn bằng thêm rư có cần lức khăn ông ca cặn bằng thôi cầm lắng gỡ đôi chìa bê bình lý đảm bây chạp sẽ phải rộng khơi nhận tạ sinh nhàn là bỏ chôn rộng cửa đội nếp hôm nay có so với cháy mình tù nếp tí từ chỗ khuôn mọc chuỗi đó sẽ bằng nhà càng lờ đặc biệt phải rõ tại sinh nhà bỏ chôn rong cửa chỉ mình tỏ nụ trợ đang ẩm bị ảy dụ rồi bỏ chôn rong cửa chỉ muốn dần hỏi đặc biệt trên tựa đo cả đang bị ảy dụ rồi bỏ xạ sóp này có so với cháy từ mơ thần lờ sản phíp lụt lo rồi bỏ chẳng nâng cầm rất này phíp sắc ảnh rớt rồi bỏ thầm mình đặc biệt một phương cao bị phía sắc ngay từ đập pi khai mệt xa cho nào bị bòn đập buồn krong chữ ăn bao chun rong kru trở bàn bằng chun pi sạn cá sọc từ cắn sạn cá krong đam bay ở bên này có sọc bị cháy thừa cá sao chưa bị sao chiên từ mốc mũi cầm rạch tiền krong phần này về chữ xa đập bò bẹt có sọc bị cháy miền vị thị xa mà giáng đai ai bị phía đăng pi chuẩn lo à dụ đập bò chun rong kru nụ cư xa là phép to cho bình lãnh đập bò thân ấy xa trịch thò sò chớ nâng làm đo sò chờ là liệt các ba đọc bò mà núp đồng láng bì bầm này chẳng thông tối khó khó khăn nế chẳng nôn mà phải bảy đồng khăn ông núp nơi phần này khẳng lơ này là liệt các ba miền thân nê muối nơi trong gần đà hào thá xa cái chó sổ trở chứ thông mặt đá thân nê ní mình sẽ thật ở trong gần đà lời tại vì mình sẽ phép lùng yến nơi phần này khẳng sẽ đảm bằng tịch thân nê đài bà chọc là liệt các ba khẳng lơ nâng là liệt các ba khẳng cõi hào thá lên đó sổ trở thế nên sang cái thó chập đàm tọp chụp khné nơ pe mà nú miễn àu chập pi mà phai pi chăn nằm rồi nằng chụp bàn bên lánh khnông àu sam sập nằm chăn nằm rồi ai thế nên làm dos chập đàm tọp chụp nơ àu mà phai bầm mũi chăn nằm bên chụp nơ khnông àu sam sập bầm bờ chăn nằm chấm po chun rong cua thế nên sang cái thó bàn chụp bên lánh thở hơi sợ mình chạy tha chun rong cua miễn àu lơ pi sam sập nằm chăn nằm rồi ở thân này làm đó tớp tài chấp đám chọc bàn phần này khá bàn chỉ đầy thá chôn rộng cửa mình tốn miền ảy dụ sai sắp rộng bờ chân năm này lời đội ní ảy dụ bỏ chôn rộng cửa ai lớp vì xam sắp rắm nâng nực rộng sai sắp rộng bờ chân năm bần thêm vì ní thì mình thực hiện tị bay bỏ chôn rộng cửa bàn đọc chân rồi từ hai
thêm tiền miên sắp phép sắc ở rất phong. Sau đó là tập phong sau chiếu, đại bản này có so với chơi từ tụ bán nâng dòng điểm bẹn nở lờ khuôn giả xóm. Chân rộng cổ ai miên ả dụ bảo mán chiêng sai sắp chân nằm. Bên về liên này ca sẽ làm ả dụ phép trở bàn vị phía chân chỉ là tập phong. Đối với các vị phía bình tốt cứ cầm bố rộng bỏ chân rộng cổ. Chân vang rộng bỏ đại chương tầng 4 cứ chia cùng lước khăn ông ca sắc xa sau chiếu sẽ cầm bố rộng bỏ chân rộng cổ. Hào chữ ân quen ní, cô chỉ phân ách đài tăng tại trợ bàm bảo tệ khớn, bần sao túc dù chừng kết các nông tì tăng cản hát nền nề. Cầm rất lụt loa này cầm bùa rộp bàm nông mà nẹ, nâng chập đàm thật lẽ cho, chùm nôn xôn cho bàm môi mm các nông một chân nắm, chập bì ảnh dụ xam sập chân nắm làng tờ. Hồi các nông rời dạy bì mà phê chân nắm bần tốm, nâng thật lẽ cho chùm nôn muối cho bì xong tìm mát các nông một chân nắm. Tạm ca sao chứ nếu cầm rất ca thật lẽ cho này cầm bố chí mịt xuống rồi bóp rồi chi chung chân phết bó chạp bì ả dụ xài sắp đòl học sắp chân nắm cứ bí cho bay xong thì mệt ả dụ học sắp chân nắm đòl học sắp rộng bốn chân nắm cứ tiếp chiêng ca ả dụ xong sắp chân nắm đòl từ bốn cho rộng bốn xong thì mệt chứ trong cái cầm bố rộng bó chân rộng cổ có trở bàn vị phía kẹt nền nề rộng khớn nú cứ mùi mệt học sắp muối cho rộng xong thì mệt. Bọn nó miễn đại bản này có so với chơi bắt đầu ở Police, bản phụ ở Police ai chơi rộng khơn bộ rộng mà nè. Đại sẽ thất được nông phùm phình phóng, sọc sư nàn. Bộ rộng rộng này miễn bọn mình bắt đầu luôn nâng phân phía đôi từ nâng chung rộng cổ bẻ bật. Mình bằng ông dũ bản này có so với chơi bản sẵn dọc đi ảnh ếch vì khăn nông khô cho ân chủ nê chung rộng cổ từ cung cấp chỉ mùi nâng ở bụng mặt đài bộ rộng xong xay khẳng lờ. Chỉ là tập hóa chân nông cổ đại bảo tế khơi xa xăm nờ một tuần lê nốt cứ chiếc bảo chí chốn đại ruộng nở khăn nông phùm phình phóng nâng bạch khuôn chỉ tràn khai một hái chmua Chào Trình. Chào Trình ả dụ xa sập chân nắm chia nẹ phùm phình phóng bàn bạch khuôn ca bị bảo mùi khải mồn. Vì môn mốc Chào Trình cứ chia nẹ rộng xì mai cá chùa chùa phá lỡ thảm khai tập tay trở lọc một sọc phùm vĩnh ca bị một chân nắm mồn. Rộm tên từ thuộc bàn ca nghe mai ca chú chú phá lời mực sái thịt phòng. Bần tay ca nghe chú chú phá lời tìm nâng bình chấp sẵn tại Chào Trình bàn bạc luôn. Cô xa của bàn thuộc ca bắt đăng bù lý nghề kìa nô tại bàn từ thuộc bàn đâm nâng ở vầy lời. Bù lý bàn thuộc ca sẵn rào chú rêu bì bảo vọt bò Chào Trình nâng tùm nệ tùm nông con nông sống cúng đàm bấy tàm xoài rộng đán đại bẹp bón chỉ mùi nâng chôn nằm mơ. Chúng này ai bên này có so với cháy có một bàn bình chọc ca nghe được bọc luôn lời. Đôi nơi tại bình to xoay rộng đầm rối để chôn đầm mỡ bàn bình xoay tục lờ riêng cài được bỏ xạ sọc. Bên này có so với cháy bàn trụ bình nứt lờ xạ sọc giang đầm ất đầm bay xoay rộng mù là hết. Nên ca sẽ làm bỏ chôn rộng cổ. Cả đồ chi vì phía rộng vật thổ phơ khiết đầm bay chiếc xài rồi dễ. Chiên tự đo ca xa nịt thán bị chôn đầm mỡ. Hơi lực này cần muốn sắp bằng lại từ chìa bộ phục bộ rộng miễn đo xâm khăn mũi rộng bỏ bằng này cơ sở vị cháy. Còn ông trực sở đây về chất xác rộng bỏ bằng này cơ sở vị cháy, cần muốn sắp bằng trầm ách vị phía đăng bị phê về lý xã sắp sẵn nụ tế, thèm tiếng ách chui đẹp xa phía đám rộng bỏ xã sắp ban tiệt phòng. Đồ chìa xã lạ xã nám này cả bằng có hàng xa nào mũi từ lờ rình cây rộng bỏ sắp chỉ đàm. Tam rồi dạ ca mơ nâng bà này thoa mặt đá, nơi lửa riêng cái đại trường rồi bỏ chung rồng cửa, mình miễn rồi bố sẵn nằm ở vầy lời. Đại chỉ ca sau bình trẻ tha chung rồng cửa mình bàn bà chàng tọp tó muốn sẵn lạp lời. Bần tay nơi lửa liếc các ba bà này kháng chú vên rồi bỏ chung rồng cửa, ba chỉ miễn sạp hiệp thọt chồ. Kháng chú vên nơi lửa liếc các ba bà này lửa miễn mục rồi bố bạch mùi cần lành. Kèm mục rộp búa miên xạ phim mình rịp rối, hơi được khăn ông mục rộp búa nó miên bẩm nay cầm tích lửa liệt các bà. Sơn nam mục rộp búa khẳng lớn ý, vì trầm trớ tư nâng lẹ cả nạp bí xe này cả bằng cò rộp búa đòi vật thổ răng nâng thường ngùn. Bạn sẽ kể đây thà, chung nông cổ môn xa lắm, mình miên ca bảo dụt bảo tráng, tại chung nằm mơ à cho từ chất chung nông cổ bán, thèm tàng vì bảo hà chung nông cổ rộ hộ đó xa lắm. Đội đi chôn rộng cổ mình bàn prong bảo giác trong bộ chôn lầm mớ, đôi xa tại chôn lầm mớ ai chìm mà nốt đại sạc quả khả nề. Còn nông bê chỉ mùi khả nốt tù sạp đại trăm tật chỉ mùi nâng xạ sắp, có sạp tại trợ bàn chù chù làng bình bán nâng bắt đọt đầm rồi thấm mấy đọt bù lì. Còn nông khai đại chôn rộng cổ bắt khôn nô, chôn rộng cổ bàn tùm nệ tùm nông dàng mùi mẹ nhắc chỉ mùi nâng lệ tù sạp đại mình còn tùy lệ, sai sạp đám hoặc sạp đám mùi. Hồi mà cha lê tụ sắm nó cứ chia sạch trái để tựp tại lên lê xa phạm mây mình nè, nơi có nông phùm phình phóng chmua lì chì.
ស្ត្រីលីឈីគឺជាបុគ្គលិកក្រៅម៉ោងក្នុងការដ្ឋានជួសជុលផ្លូវដែលជន់រងគ្រោះមកការលីឈីបានប្រាប់ប៉ូលីសថាយប់មុនចៅឈិងបាត់ខ្លួននោះនាងបានត្រឡប់មកផ្ទះវិញនៅវេលាម៉ោង 1រំលងអាធ្រាត្រក្រោយចាប់ការងារជាមួយនឹងចៅឈិងតែពេលមកដល់ផ្ទះក្បាលរបស់នាងស្រាប់តែត្រូវរបួសដោយមិនដឹងមូលហេតុរួចនាងក៏សន្លប់បាត់ក្រោកមកវិញទើបដឹងថាចៅឈិងបាត់ខ្លួនទៅហើយតើយប់នោះមានរឿងអ្វីកើតឡើង របស់របស់លីឈីមានអ្វីពាក់ព័ន្ធនឹងការស្លាប់របស់ចៅឈិងឬទេប៉ូលីសបានស្រាវជ្រាវឃើញនៅឯកសារដែលលីឈីចូលសម្រាកក្នុងមន្ទីរពេទ្យតែពេលដែលនាងភ្ញាក់ឡើងមកវិញស្រាប់តែបាត់ខ្លួនពីមន្ទីរពេទ្យហើយអ្វីនាងភ្ញាក់នឹងខ្លួនហើយមិនបានទៅប្តឹងប៉ូលីសតែបែរជាចាក់ចេញដោយមិនប្រាប់ទៅវិញប៉ូលីសបានធ្វើការសាកសួរលីឈីជាថ្មីរួចលីឈីក៏បានឆ្លើយប្រាប់ប៉ូលីសថានាងមិនបានប្តឹងប៉ូលីសព្រោះគ្រានោះ នាងមិនចង់ឲ្យមានមនុស្សដឹងពីទំនាក់ទំនងរវាងនាងនិងជនរងគ្រោះដែលជាគូស្នេហ៍នឹងគ្នាឡើយក្រោយការស៊ើបអង្កេតប៉ូលីសក៏ប្រទះឃើញបន្ថែមថាលីឈីមានគូស្នេហ៍ចាស់ម្នាក់មុននឹងស្គាល់ជនរងគ្រោះទៀតភ្លាមនោះប៉ូលីសបានយល់ឃើញថាតើអាចជាករណីស្នេហាត្រីកោណដែរឬទេព្រោះបុរសគូស្នេហ៍ចាស់នោះអាចខឹងសម្បារដែលជនរងគ្រោះដណ្ដើមលីឈីពីគេហើយប្រព្រឹត្តការវាយប្រហារទៅលើជនរងគ្រោះក៏ថាបាន ក្រោយវិភាគតាមដានរួចមកប៉ូលីសបានសម្រេចធ្វើការសង្ស័យទៅលើអតីតកូស្នេហ៍របស់លីឈីដែលមានឈ្មោះថាយ៉ាងជឺផ្នែកកសិកម្មបានមើលឃើញតាមរយៈវត្ថុតាងដែលជាប់នឹងខ្លួនសាកសពអាចបញ្ជាក់បានថាជាសម្ភារៈដែលតែងតែឃើញក្នុងការងារកសិកម្មដូចនេះផ្នែកកសិកម្មក៏សម្ដែងឃើញទីតាំងមួយកន្លែងនោះគឺផ្ទះរបស់ជនសង្ស័យយ៉ាងជឺផ្ទះរបស់ជនសង្ស័យមានព្យួរនៅ យន់ក៏ដូចជាវត្ថុបញ្ជាគ្រោះឧបទ្រពចង្រៃឬការពារខ្មោចព្រាយតាមបែបសាសនាជាច្រើនខុសពីផ្ទះប្រជាជនក្នុងភូមិដតីព្រោះគេតែងតែបិទនៅពាក្យជូនពរឬពាក្យសិរីសួស្តីសម្រាប់ឆ្នាំថ្មីមិនមែនដោយផ្ទះរបស់ជនសង្ស័យនោះទេជនសង្ស័យដំបងឡើយបានបដិសេធមិនស្គាល់និងមិនដឹងរឿងឡើយតែយូរយូរទៅទឹកមុខរបស់គេក៏ចាប់ដើមភ័យស្លន់ស្លោ ផ្ទះរបស់ជនសង្ស័យមានចម្ងាយឆ្ងាយពីទីតាំងប្រទះសពចំនួន10គីឡូម៉ែត្រប្រសិនបើជនសង្ស័យគឺជាគិតតកហើយផ្ទះរបស់គេគឺជាទីតាំងកើតហេតុដំបូងតើគេប្រើប្រាស់វិធីអ្វីដើម្បីដឹកសពយកទៅបោះចោលក្នុងរយៈចម្ងាយឆ្ងាយបែបនេះជនសង្ស័យចាំបាច់ណាស់ត្រូវតែមានមធ្យោបាយដឹកជញ្ជូនពលិបានធ្វើការស្រាវជ្រាវឃើញថាក្នុងភូមិទាំងមូលមានរថយន្តដឹកទំនិញធន់ធំចំនួន 8 គ្រឿង ម៉ូតូកង់ 3មានចំនួន 4 គ្រឿងរថយន្តធន់ធំទាំង 8 គ្រឿងនោះសុទ្ធតែត្រូវបានពិសោធន៍និងស្រាវជ្រាវឃើញថាមិនបានពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងក្តីប៉ុន្តែម៉ូតូកង់ 3ចំនួន 4 គ្រឿងនោះមាន 1 គ្រឿងជារបស់កូនប្រុសជនសង្ស័យតែម្ដងហើយឆ្លងកាត់ការពិសោធន៍និងស្រាវជ្រាវឃើញថាម៉ូតូកង់ 3 របស់កូនប្រុសជនសង្ស័យធ្លាប់ទៅកាន់ទីតាំងប្រទះសពសបញ្ជាក់ថាកូនប្រុសរបស់ជនសង្ស័យក៏អាចបានចូលរួមក្នុងហេតុការណ៍បាត់ល្មើសនេះដូចគ្នាដែលអាចជាការជួយឪពុកដឹកជញ្ជូនសាកសពទៅបោះចោលប៉ូលីសបានចោទធ្វើការចាប់ខ្លួនកូនប្រុសរបស់ជនសង្ស័យមកសួរចម្លើយភ្លាមហើយមិនបង្អង់យូរគេក៏បានរៀបរាប់រឿងហេតុដែលគេបានដឹងដល់ប៉ូលីសត្បិតតែកូនប្រុសជនសង្ស័យបានសារភាពការបោះចោលសាកសពក៏ពិតមែន ប៉ុន្តែប៉ូលីសនៅតែមិនទាន់មានភស្តុតាងដែលអាចបញ្ជាក់បានថាជនសង្ស័យជាអ្នកបង្កហេតុនៅឡើយដោយសារជនសង្ស័យយ៉ាងជឿបដិសេធដាច់អហង្ការថាគេមិនបានធ្វើទើបប៉ូលីសជំនាញបានសម្រេចចិត្តចោះធ្វើការត្រួតពិនិត្យផ្ទះរបស់ជនសង្ស័យប្រសិនបើផ្ទះនេះគឺពិតជាទីតាំងកើតហេតុដំបូងនោះត្រូវតែមានអំរុយដែលបន្សល់ទុកជាមិនខាន ការត្រួតពិនិត្យនេះមិនមានភាពងាយស្រួលឡើយព្រោះវាបានកន្លងផុតពីពេលវេលាកើតហេតុអស់រយៈពេលកន្លះឆ្នាំទៅហើយបន្ថែមពីនេះមុនប៉ូលីសមកដល់ពីខែផ្ទះរបស់យ៉ាងជឹបានរៀបចំមង្គលការកូនហើយក៏ត្រូវបានបោសសម្អាតជាច្រើនដងតែទោះជាយ៉ាងនេះក្តីដានឈាមគឺមិនអាចបាត់ឡើយបើទោះបីជាមានការបោសសម្អាត ប៉ូលីសបានស្វែងរកដែនប្រតិកម្មឈាមនៅក្នុងផ្ទះរបស់យ៉ាងជឹដោយការបាញ់នូវសារធាតុ spray ពន្លឺពណ៌ផ្ទៃមេឃរួចក៏ប្រទះឃើញមានពន្លឺពណ៌ផ្ទៃមេឃដែលជាប្រតិកម្មនៃឈាមប៉ះជាមួយនឹងសារធាតុនៃ spray ពន្លឺនៅក្បែរតុបាយក្នុងបន្ទប់ចង្ក្រានផ្ទះរបស់យ៉ាងជឹ
đâm bay ở chợ ba tha đan chiêm nú cứ chia bỏ cho nòng cua rừng mình mén bữa nay cơ sao bị cháy khẩu bàn chỉ chụp đấy để miền lừa bọt tình mến nâng sầu sai sợ để rọc khơi từ thưa cà bị sao rọc điện e chỉ là tập hóa điện e không đấy nâng không sầu sai sợ cứ đôi khi nâng điện e rồi bỏ cho nòng cua chào trình đôi mình ai bọc cái bán chôn làm mơ giang chữ cổ bàn xa nọc phép cực giang chôn làm mơ bàn để dây tha kế mình ca khăn công côn chấm bù xâm bọn phép rộp viên chôn rong cổ nâng sạch trầy lì chi chiếc lăng rồi hốt đó chụp cạn hết chôn làm mơ chôn nơi cực bài sạch trầy lì chi tại chạy đón về tự đo tạm phá lớn sạch tại khơn sạch trầy lì chi bài chia tật vơ ca chơi mùi nâng chôn rong cổ rồi trò lọc một vĩnh chơi mùi kinh tiền từ chôn làm mơ rơ đông thơ mô bị đống cúp từ lưu cơ ba chôn rong cua tại cái cục mình trời chôn rong cua bài chia từ trời cơ ba sạch trời lì chi từ vinh rồi lì chi có sẵn lọc bạc chôn rong cua khơi bài bệnh có rốt đinh tam chôn làm mơ rồi hộ đọc tê hạt bò chôn làm mơ chôn rong cua ba nị dây tha kê nặng đăng chôn làm mơ bà sân bà lì chi miền cổ thân ạ bê nô chôn làm mơ khăn chỉ khăn rồi có sở hoa chập bàn đầm bong chớ đại nơi các bạn đại sạp nút vía từ lơ chôn rong cua phim tại mặt đòn kia nút chôn mơ mình ban kịch vậy tràn tề pro kê kịch tha bảo chôn rong cua trong bắt đăng kế nút kế miền tại chôn nằm nào chôn rong cua chỉ muốn bận nọ cào khơi chôn rong cua chào chinh lên cầm rạc chôn mơ ban dọc bài plastic nặng dài lớn từ rung chọc tròn xạ sầm bỏ chào chính túc nông tè sần pro kê mình này ấy mình ai dọc xạ sầm từ bỏ chào bàn từ nực khơi là côn pro nằng hai ao một chuối đực xả sọp cho nòng cua từ tùm lẽ cháo con nòng tuần lề rồi dạ về bày dụng bày thế ngay này cả các cam prang prang được bỏ phần này có sọp bị cháy bàn chuối ở chân nòng cua từ tụ bàn dụng thịt thóa nằng chập lùng chân làm mỡ một đòn tiệt tố bàn sầm rạch xong chuối cho xin nhan subscribe có đôi chia xin nhan cảnh đắng nằm bày tụ bàn bỏ làm miếng bị thô thay thay xong ở con xong cho mày lề